está, mire, don Neto, lleno los palos, ve. Qué hermosas las aves. Los árboles están. Muchas aves. Aquí lo vamos a quedar ya solitos, don Neto, a la intemperie. Allá están va más gente para allá. Sí. Para que se mueven las sillas para. Sí, cabal. Para donde vos querés. Empieza el paisaje, pensionado, la vida del pensionado. Miren, miren, maestro de prima, ahí está. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Aquí bien jodido. La vida del pensionado. Vaya, nos van a dejar. Creo que vamos a tener compañía. Vamos a tener compañía, hay más gente ahí. Vaya, qué bueno. Y ahí aparece ya. ¿Y ahí hay casa? No son ranchitos. La gente la ha hecho para cruzar. Ahí viene un amigo que se llama Carlos Madero. En un camión parece que viene siempre. ¿En qué? Carlos Madero, en un camión viene. Bueno, vienen en un Kia. Esta noche aquí vamos a pasarla, aquí vamos a pernoctar, no vamos a dormir. Yo fijo sueño por estos lados, el que se duerme lo lleva la corriente. Bueno, hay fogatas y ahí ya. Allá hay fuego. Allá está. Están encendiendo ya. Bueno, así que señores, ya llegando donde vamos a pasar la noche. Ahí siempre saludos a todos y como digo, siempre apóyennos dando like, compartiendo, comentando y también no se pierda hasta el final de cada uno de los videos que les llevamos a través de esta plataforma, a través de este canal. Saluditos ahí para a todos, un abrazo fuerte y continuamos. Va a llover, va a llover. Bueno, mire, con razón, hombre. O sea que esa es la razón por la cual la esposa no lo deja, don Neto. Bueno, dicen que uno se gusta por los ojos, pa. Sí, mire, ve. Y se llega a querer por la boca, dicen. Porque mire, al final, hasta cocinero y todo, bueno, inclusive hasta para mí está cocinando, pues. Pues sí, para los amigos, me gusta Sí. cocinar. Ey, no, hombre, gracias, don Neto. Mira, aquí estamos haciendo unas chimberas, llaman estas. Chimberas. Una chimberita. La chimberita, mire, nada más, familia, a los que están ahí conectados, yo sé que, o a los que están viéndonos, no, hombre, yo sé que ahorita a Sonia Hernández, por ejemplo, a Nia Sonia Bonilla, al padrino del canal, no, hombre, yo creo que, mire, nada más, yo sé que están saboreándose, señores. Esta es una típica fogata, mire, acá a la orilla del río, hasta el estero, bueno, el río Lempa, ahí está la desembocadura del río Lempa,
y aquí estamos nosotros y al otro lado tenemos el mar también. Así que, bueno, esta es la vacación, es un día de vacación que tomamos, ¿verdad? Ahí este día lunes lo hemos querido compartir aquí también con ustedes, ¿verdad? Este día realmente para nosotros también es para desestresarnos un poco y compartir con amigos, y qué mejor, ¿verdad? Que acá con la buena compañía ahí de mi amigo Don Neto, de Monchito ahí que también nos acompaña. De hecho andan allá por la pesca y vaya, miren, sí se va a comer pescado, ahí están las chimberitas. No tenemos tortillas, pero... Sí, lástima que trajimos muy pocas tortillas para Don Neto. Mira, esto ya va a estar. Sí, hombre. No, hombre, pero como ahorita así, digamos, bajo la luz de la luna, bueno, que la luna la cubrió las nubes, porque parece un poco nublado. En otras partes dicen que está lloviendo. Ah, bueno, menos mal que hayamos por lo menos un sitio ahí donde refugiarnos, para Don Neto. Sí, ahí no nos mojamos. Además no somos de azúcar ni de sal. Eso sí. Si se viene el agua, pues... De Ahí. frío no nos vamos a morir, ¿va? Sí, es cierto. Pero bueno, ya hicimos la primera comida y estuvo rica. Ahí sí, con tortillitas bien tostaditas. Ahora estamos haciendo la chimberita. Ahí está. Así que gracias, Don Neto. Ahí por... Esa es la clave. Cuando te cases, cuando estés grande y te cases, tenés que aprender a cocinarle a tu esposa para que no te deje. ¿Verdad? Así es. Porque si a tu esposa no le falta el amor y no le falta la comida, no te va a dejar. No, hombre, pues ya estuvo, ya aprendí, Don Neto. Ya lo hiciste. Ya la hice. Ya lo hiciste. Bueno, y esos consejos te los doy de gratis. Sí, no, gracias. Gracias. A vos que estás hipote, pues, o sea, Ya tengo 45 años, Don Neto. hipote todavía. Estoy bicho. Estás vicio. Aquí estamos, señores, miren, ahí les muestro el campamento, aquí para que observen dónde estamos Ubicados. aquí estamos ubicados, miren nada más. Ahí Allá está la charra colombiana, mira, el sombrero colombiano. Ah, sí, ahí está el sombrero colombiano de Don Neto. Un cubano, entrenador de Florete, allá en Cali, Colombia. Ahí está, Un saludo para mi amigo Mario Carlos. era Mario. Ahí está el sombrero que me regalaste. Ese sombrero lo utilizó en un desfile de los juegos no sé qué allá en Colombia. Ahí está el sombrero, miren el regalo que le hicieron a Don Neto. Bueno, aquí está todas las cosas ahí desperdigadas y todo, porque no, aquí no hay mesa y como aquí todo es playa. Y allá en el fondo está la playa. Ahí pues gracias a todos los que están pendientes del video. Y miren, pues esto es ahí una noche de campamento, señores. Quiere llover. Bueno, señores, y esto es lo que vale la pena, miren nada más este hermoso amanecer, y allá parte de la franja volcánica de nuestro país, en el fondo el volcán de San Miguel y de Usulután. Ahí que, por cierto, el volcán de San Miguel parece que está arrojando humo. Así que, bueno, saludos ahí a todos los que están viendo el video, y vale la pena, la verdad vale la pena.
Este es el premio después de una velada. Sí, después de una velada. Esta hermosa panorámica, bello amanecer acá desde la isla Montecristo, acá en lo que es la bocana del río Lempa y el mar acá, miren. Nada más ni nada menos que esta chulada que solo nos regala la madre naturaleza, por supuesto. Preciosura.